Asara limo so tënë ti pikango patara ti kiringo na siriri na popo ti azo kue. Ayeke mbeni kode so amu lege na e ti ma tere ti kanga lege na sarango ye ti ngangu na tere ti amba ti e. Ambeni ye so ayeke na ya ti limo so ape ti ndu ambeni azo. E mu lege na ala ti sara tënë ni na azo so ayeke nduru na ala. Patrick, mo baa lame ti amortisseur ti oto ti mo abuba so ape. Ga mbi leke ni fa. So fade mbi tene mo kata mo ga mbi leke ni so est-ce que sioni na ni mo baa mbi leke ni so ape, comme mo kiri mo gue torturer ni toujours mo baa. Bon appétit amolenge. Ah, mbi ga na ala ge laa maman. Ah. Tongana ala senge? Merci. Ah, maman, diara sa mbi ape. Ala mu gi mbi ngu ti yango. Ah, merci. Bon, ni maman. Mama atene mbi ga mbi tene na mo. Mo sara réserve na da. Mbeni arisque ti londo na popo ti azo ti gbaraka na azo ti mbage ti ngu ge na yingi. Nyen la passé? Tënë so lo tene mbi ga mbi tene na ala so, maseka ti makonzi kota keke. Lo fâ ngu na mbage ge si ajeune ti mbage ge agbu lo alango na lo na ngangu. Nda ti so si ajeune ti mbage kâ atene ani yeke venger ye ni so. Ni laa si ala londo agbu ajeune so ague ti ka kungba na mbage kâ na otage. E na poko ni laa si mama ni atene mbi ga mbi tene na ala, comme ala yeke zo ti mbage ti ngu kâ, ala gi lege aza kete ye ti tengo na da. Ala hinga que e lango ge na yingi ge na milieu ti ala, e na ala laa e duti. Tongana ye apassé tosara ape ti gi lege pika patara ti wara pardon ape, pourquoi ala sara lakue gi sioni so? Ah, tënë ni so laa amu ndo na ya ti lango so na mbage ti ngu kâ. Tongana mo baa ge mo na sécurité ape, gi lege mo kiri na mbage ti ngu kâ, ayeke gi information ni mbi ga na mo so. Ala fa ngia kota so ya. Ayo, ala yanga da la mu kungba kua. Gi senge ti sese la ti ala mu. Amen. Amen. Papa. Mbi tara ti iri amba ti mbi amakonzi ni gba so. Mais papa, normal la. Hinga pe raison la merde so tene nzapa asara kekereke ala perte na ala insiste ala iri ni baa papa. Merde, na mo tongaso raison akpe. Mo baa ni mo baa tere mo nzoni, mo duti gi na ita mo zi porte na zo ape, pardon. Ya kue da ape, mbi ke zi porte na zo ape. Mbi ngba mbi baa ndo da fade mbi ga na peko ti ala. Jamal, baa ndo na ndö ti mama ti mo, eh. Mbi kiri na yanga da mbi bata da ni mbeni tengo awe. Kekereke fade mbi ga na peko ti ala. Ala gue nzoni. Tënë ada ape mama ti mbi. Akue ya ti mbi laa ala peut ti fâ mbi ape. Hey! Attends. Kanga da! Mbi hinga ya kue na ti tara samba so samba. Mbi tene senge so mbi ga na mbi kue ya tara la. Mbi hinga ya kue na ala, pardon, ala fâ mbi ape. Mo kanga da! Mbi ga kue ya tara la. Mbi leke ni professeur Moussa. Kota so, mama ni ti mbi amolenge ti mbi ama ti ku mbi tene mbi kue na ala kue ape. Mbi ga ye la ti tara so ape, pardon. Ala fâ mbi ape. Chef Moustapha, e duti kota so si e baa ye ni bongo na e so si fade e sara ye tongana nyen? Kusala ti e amokonzi ni na ti kodro so ayeke so wa? So ayeke nzoni kode pepe. Alingbi e fa na asewa ti e nzoni lege ti leke na tënë. So taa-tënë ni laa mo tene so ita ti mbi. Mais comme e hinga vrai gonda ti tene ni ape, e yeke sara tongana nyen? Ti mbi ayeke amolenge ti e laa. Nzoni e gue e baa kota zo ti ala. Carrément fango zo na ya ti kodro so ahon ndo ni awe. Sigi na azo so na da ti mo so. Hey, hey. Leader, leader. E ke azo ti sarango sioni na zo ape, mama. E ke asioni azo ape, mama. E za gigi ti e na danger titene e bata ala. Mais azo so na da ti mo so azo ti kodro ti gbara. Afamille ti ala ayeke sara sioni na afamille ti e kâ. So ayeke awato ti e laa. Na ya ti lango so ahon so ala lango, afamille ti ala lango na amolenge ti kodro ti e. Ala hinga mbeni molenge ti kodro ti e, ala gbu lo na ngangu. Mo sigi na ala na mbi ge. Pauvre wali na amolenge ti lo. Nyen laa abaa ala na ya ti ye ti kpale so? Mbi baa wali so na amolenge ti lo, ala mu maboko na kodro so mingi. Mbi peut ti ita tongana sara ye ti ngangu. Kanga nga moto, ina mo hinga. Sigi na ala ge. Sigi na ala ge. On dirait Kala. Kala, Kala. Maman Nathalie, na mo lenge ti lo na da ti mère Nafissatou ni ka so. Azo ni ti ga ti fâ ala rapidement, il faut que ala londo immédiatement. Allez, femme, hein. Ala arrêté. Mbi tene ala arrêté. So nyen la ala yeke sara tongaso? Ala hinga tene afamille so ye na ala so oko ape. So nyen? Hein? Ala yeke tara azo laa. Tongana ala yeke zo ala fa sara sioni na amba ti ala tongaso. Petit frère, amolenge ti wali so mo hinga ala ape, surtout mo. Hein? Fango so aga na e nyen? E yeke mbeni oko, gi ngu oko laa afâ popo ti e so. E kâ e yeke ga gi, ala so kue ayeke gue kâ, ayeke sara marché, e yeke sara échange. Hein? E dia ti sara ye tongaso, ma fango ye so aga na solution ape. Hein? Baa ye so mo yeke sara na e so. Mo ye ti fâ wali so na mo ngi tene manga ti nyen? Nyen la ala sara ni? Wali so, lo yeke tongana ita ti e, lo yeke siwa ti e. Ndali ti lo laa si amolenge ti e ayeke hinga mbeti so ape. Ndali ti nyen ala ye ti fâ lo na amolenge ti lo? Oh, e kue e na ita na mbage ti ngu kapa. Lo aidé awali na dungo laa si ala fâ famille ti e na mbana so ape. Oh. Fango tere so e yeke fâ so, zo laa ayeke bénéficier. E yeke fâ tere ndali ti ye ti gigi, ndali ti ye ti Nzapa, ndali ti mosoro. Bénéfice ni zo laa ayeke wara ni. Mo hinga na ya ti fango zo so mo yeke fâ so, mo fâ wato ti mo, or mo fâ molenge ti mo, mo fâ kuya ti mo, mo fâ omba ti mo. Mo hinga ya ti sewa laa ayeke kangbi so ape. Mene ti e ayeke oko, kodro oko, yanga ti kodro ti e oko oko. E fâ tere ndali ti nyen? Petit frère, e dia fango zo so ma. Baa fango tere so ayeke kiri na mandango mbi ti amolenge ti e so na peko. Économie ti kodro ti e nga na maingo ti kodro ti e, ita ti mbi. E zia ti mu zembe, ti mu angombe so ti fâ tere ti e tongana anyama. Mbeni ndia so amu lege na zo oko ti fâ amba ti lo tongana nyama ayeke daa ape. Baa pai so e yeke baa so. Ti londo na laso ayeke nzoni e bien ya ti kode ti lekengo tënë ti e. E ye titene e gue e wara a-ita ti e so na mbage ti e, e leke tënë so na ya ti lengo songo. Tënë so ala tene so kota zo, e ma ni. Taa tënë biani e sara sioni. Mais e hinga que e sara sioni taa tënë. E yeke sara tongana nyen titene e za lege ti aye so? Mbi kisa e titene e kue e gue e wara a-ita ti e ti kodro ti Gbara titene kâ na amakonzi ni e leke tënë ni na ya ti lengo songo. E kue e yeke gue legeoko na ala kota zo, e peut ti ngba na poko ape. E gue ti leke tënë ni titene ye ni ahunzi biani biani, siriri akiri na kodro ni. Tongana mba ti mo asara ye na mo, mo bata na be si mo kiri na ni. Ayeke pusu ye lakue gi na lege ti bira. Alingbi e manda na ngoi kue lekengo tënë na popo ti e gi na lege oko so ayeke pikango patara. Bongbingo tere, mango tere, warango palado. Ayeke lege so alingbi ti ga na e siriri. E kiri sioni tënë ti sioni ape.